fuera, que yo voy a sentarme un poquitín ahí. Hai una.